Hafoin organizasaun protestu durante semana tolu, Aliansa Maubere Nasionál, AMN, sei muda forma asaun liuhusi kampaña iha públiku nia leet. Aliansa Maubere Nasionál, AMN, deklara ida-ne'e iha kampus sentrál UNTL, kuarta-feira, loron 30 fulan Novembru tinan ne'e. Daudaun protestu AMN ne'ebé remata kuarta-feira semana ne'e, konsege hapara karakter kaan-teen nakonu ho interese privadu husi makaer ukun sira. Polítika no edukativa ne'ebé lidera husi Aliansa Maubere Nasionál, AMN, hanesan públiku hatene, asaun ida-ne'e moris ho objetivu rua. Ida, kontra direta Parlamentu Nasionál, iha ne'ebé durante semana tolu la konsege, iha ne'ebé durante fulan semana tolu konsege fokit sai karakter kaan-teen ne'ebé nakonu ho interese privadu husi makaer ukun sira. Signifika nein partidu polítika. AMN konsidera asaun pasífika ne'e mós nu'udar meiu edukasaun polítika ba povu ne'ebé konsege kria kondisaun atu povu hahú kestiona partidu sira. AMN sei nafatin eziste hodi halo kompañia iha kualkér plataforma média. Iha parte seluk, AMN husu ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta atu nia kompeténsia konstitusionál veta OJE. Públiku bele nota liuhusi entrevista rezultadu diálogu entre deputadu sira ho AMN. Asaun pasífika ne'e mós nu'udar meiu hodi fó edukasaun polítika ba povu, ne'ebé konsege kria kondisaun atu povu hahú kestiona partidu sira, hahú kestiona elite polítiku sira, no mós kestiona produtu polítika no lei sira maka daudaun ne'e kesi metin hela ita-nia sosiedade. Tan ne'e, Aliansa Maubere Nasionál, AMN, analiza katak dinámika no dezenvolvimentu asaun durante semana tolu ne'e natoon ona atu AMN muda forma protestu iha Parlamentu Nasionál nia oin ba kampaña iha públiku nia leet liuhusi média sosiál. AMN sei aproveita férias nasionál hodi halo kampaña programa luta ba inan-aman, joven no maluk sira iha ida-idak nia knua. AMN sei distribui matéria kampaña iha forma surat-tahan, tau iha dalan ninin, fatin rame no iha fatin hotu-hotu. AMN konvida povu tomak atu uza ida-idak nia podér polítika halo julgamentu populár ba elite sira iha Timor-Leste. Reportajen Setelinda Bragança, Agida de Jesus, Televizaun Timor Post.